Ok, leitung buppi Pasian um khempeuhte maw. Pasian hun hong pia na, bek nga ka tak ciang a, inn a om kei vak lo maw. Ka ta Luppi ompih na. Tu-in ah, Lai Siangtho, Pasian kammal Lai Siangtho a hoih ka sak mahmahte, nih le thum simsak ning maw. Inn ah Paunak Lai Siangtho a lian 22 a neu 6. Sim maw. Naupang khat a nel lua in lampi mantasak lecin a tik dongin lampial nawn lo ding hi. Amen. Mate 28 a neu 20. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hong bei. Ok, mata ni na hilh na. Johan 15 a neu 7. Please. Johan 15 a neu 7. Kei tawh na hong kisop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Ok, last. Jesu lungdam 17 pan 19. A um mite Marka lian 16, a neu 17 pan 19. Mark chapter 16, verse 17 to 19. A um mite tungah hih vangliatna lemte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dang thei pau thei ding uh hi. Gul a lawn hangun bangmah ci lo ding uh a, gultui a dawn hangin zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut ong na, a khut na ding uh a, cinate dam ding uh hi, a ci hi. Okay. Thank you. Lungdam, bye bye, ci. Bye. Okay, no, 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 don't, don't. Okay. Acts chapter 3. Okay, ken sim maw. Ken tun sim ning maw, Sawltak a lian 3 a neu 6 pan 7. Ken kha le ning sim ning maw. Pata a sit, a man kan pata. Jesu kei ngiat, ken ka ta it. Jesu ka itna ken ka ana ka ta tun lak ding. Tua dan maw. It it. Hala. Sawltak lian 3 a neu 6 pan 7. Peter in ama kiangah sum ka nei peuhmah kei hi. Hih tak kong gen nop in ah, i neih bang Jesu i neih leh i ta a vekin amah khan keng, i tate khat teitei. Ahi zongin ka neih Jesu ka hong pia ding hi. Dingin lam na pai nadingin Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh thu ka hong pia hi. Pai maw ka ve maw. Tua ciangah ei America om, Europe a gam thupi a om cih bek tawh i ma bang lo ding, a tawpna kitung lo ding, a tawpna kong gen nop in ah, hun hong sia bang leh kial tawh, ko upna man ko pawlpi a masa cih khawng tawh nang suakta lo ding, kei suakta lo ding. Na ciamteh kei le kei thu kei le. Kial tawh a site hell tung ding, pul tawh a site hell tung ding. Tawh ben Covid tawh a site hell tung ding. Motor tai lo pa site hell tung ding. Ina tawh gen hing, kong en man hi, na ciamteh kua pawlpi kisai kei. Na biakinn kihal tum kibawk mang, hell tung ding pawlpi pah, biakinn a pawlpi bup. Leitungah pawl, a biakinn sawm om leh tua sawm lo, tua biakinn sawm kikhawmte, a siate a veka Pasian mudah tua hang a biakinn kihal. Kua pawlpi kisai lo na ciamteh. Na biakinn ten na innte huih in, mut mang, lawn mang, kilawn mang leh tua inn sungah omte hell tung dingte hi lel hi. Pasian hong it nawn lo, dawimangpa khut sung ngap hi. Na ciamteh, tui-in vuk nep, tui-in hong that, Tuikhang in hong tuamcip na innte na lote bei hell tung dingte cihna hi lel hi. Kua pawlpi kisa kei, Sunday, Sabbath, I don't care whoever. Hong it in kong en ma kong gen hi. Maw, nak nop hi ve. Piancil lian 6 en in tui tawh that hi. Piancil 19 en in mei tawh that hi. Maw, en in. Paikhiatna, gamla vahna en in pul tawh that hi, na namkim tawh that hi. Tua pen i Korin masa lian 10 neu 4 pan 11na sungah Paul uh Pasian hilhsak kik hi. Peter kammat pausak lai hi. Peter nihna lian 2 a neu 1 pan 7. Peter nihna lian 2 a neu 14 pan 24. Jesu kammat pau lai hi. Hun nunung ciangah tua bang natna tawh, tua bang tui tawh, tua bang mei tawh that kik ding. Luka lian 17 a neu 24 pan 37. Jesu gen a ve. Mate lian 24 a neu 36 pan 51. Matthew chapter 24, verse 36 to 51. Ciante, Jesu lungdam. Bye. Ina tong gen kei maw. Tui in tum. Tui in tum khin. Mei in kang tum khin ci khawng hi pen hell tung dingte le lai. Tua inn, tua biakinn. Ina tong gen. Bye.